Коронавирус әкей фарынчын үйтіхай ғуршқо көттой мажды жы сарагыл, ныртакай іш рынчын доны, яраужыта күшін зулафан аппаратыру ажы. Артын фыцагам марты, мин фарашы давдайықшы жамажы ғуршыл ғоймак, бахауд мажды жы рынчын домма. Даш бомма райдытта құфын, я буары тавчхышт, еуанкта арламығышты. Яхада күтвей күшін көт автамай дуа күрі ражма рыждақт машкуя. Шарыш тойын шарма гундир тәштіта, күдрабыры гавтамай ем коронавирус най.